Eins og við greindum frá er Sigurður Vilbergsson fréttamaður nú flóginn til Kuwait á samt tækniliði og mun flytja okkur fréttir af átökum þar leiðu verða. Nú við ætlum að fresta þess að ná sambandi við hann núna, ekki satt, Sigurður? Og tókstu sólóðina, þau voru nú baði? Já, já Pétur, já, fyrirgjöðu, ég svolítið sett fyrir ég. Ég átti svo erut með ákveðinu hvað ég ætla að taka með mér. Ha, segðu mér Pétur, taka þér Eurocard þarna í Írak? Silla segir að sé alltaf sprengju tilbúðum, í búðunum. Pétur! Ekki aska sem ég eina, Pétur, þetta er svo vont, Pétur. Pétur, er það engin séns? Gerðu það, Pétur? Allt í lagi. Þakka þér fyrir. Blessaður. Silla mín. Já. Pétur segir að þú og krakkarnir geti ekki komið með mér. Og samkvæmt útreikningum okkar ætti Sigurður að vera kominn til Kuwait núna. Við fáum nú glóðvolgar fréttir þaðan. Ekki satt, Sigurður? Jú, það er rétt, Pétur. Ég er hér í felum undir borði. Hér eru mikil átök og erfitt að átta sig á stöðunni. Ég ætla samt að reyna að sjá hvað er að gera því að kíkja undan borðinu. Jú, mikil rétt. Þetta segi ég Sillu. Hún með stóra steikarafætti úr sparistellinu og lætur það vaða bjöndu. Silla, Silla, ekki láta svona, Silla. Ég er að missa flugvél, ég verð að fóða svona flugvél, Silla mín. Já, þú ertu mér í helgingi, helgingi, allatí. Lætur það mann anskota að Pétur bjóða eitthvað þínir. Hann heyrir þetta sem... Og enn freistum við þess að frétta af styrjaldar átökum. Ekki satt, Sigurður? Já, það er nú það, Pétur. Ég er nú ekki komin alla leið. Ég var bensulaus á leiðinni til Keflavíkur. Pétur, getur verið að olíugreppa sér skollin á? Ég játa að það er með hálfum hug og með kvíða í brjósti að ég skipti yfir til Sigurðar sem ætti, það veit Guð, ætti að vera í Kuwait. Ekki satt, Sigurður? Jú. Jú, það held ég nú, Pétur. Ég er nú loksins komin borðið flugvélina og leiðinni til Kuwait, þannig að það líður ekki að löngu þar til ég get flutt beina lýsingu beint frá átökunum. Og ég heyri ekki betur en það. Ég heyri hérna sprengigný, þannig við hljótum að lenda eftir örfáar mínútur. Nó, og hérna úti stendur bókstaflega allt í ljósum logum. Þetta er hrikaleg sjón, Pétur, verð ég að segja. Góðir farþegar, þetta er flugstjórinn sem talar. Við fljúum nú yfir Heklu og sjáum hér eldstöðvarnar ágætlega. Við munum fljúga tvo hringi umhverfis fjallið og halda síðan aftur til Reykjavíkur. Ég vona að þið njótið þessa útsýnisflugs. Takk fyrir. Pétur, ég hef trúlega miskilið eitthvað í flýtinum. Eins og kunnugt er heimsótti utanríkisráðherra Eystrasaltsríkin nú fyrir skömmu. Fréttamaðurstöðvarinnar Sigurður Vilbergsson varð honum samferða út. Jón Baldvin er nú kominn heim, en Sigurður er ennþá í Lettlandi og mun hann nú flytja okkur fréttir þaðan beint gervinött. Ekki satt, Sigurður? Jú, það má kannski segja það, Pétur. Já, það er rétt, ég var samferða Jóni Baldvin hingað til Eystrasalts landana. Ég er nú nýkominn frá Tillin. Tallinn. Tallinn, já, í Eist... Eistlandi. Já, einmitt. Og er nú staddur í höfuðborg Lettland sem heitir Ríka. Ríka, já, alveg rétt. En það er einhver miskilingur í gangi, Pétur. Ég ætlaði að koma heim leið og Jóndvin, en mér var ekki hleypt úr landi. Ég er að speglur því, sko, við viðurkennum Eystrasaltslöndin sem sjálfstæð ríki, er það ekki? Og ég sótti bara vegabréfsáritun til utanríkisráðherra Lettlands. En þessi náungar hérna, þeir vilja ekki gúdera það, eða mér skilst það. Who are you talking to? This be misunderstanding. I am from station in Iceland. Station? I'm sending news. Through this camera. Hann sagði og næst þetta. Já. Og einhvern veginn grunar mig að Sigurður muni nú flytja okkur helstu tíðindi frá Lettlandi, ekki satt, Sigurður? Hvað segirðu, Sigurður? Við erum ekkert hvað þú segir, tala hærra. Héðan er ýmislegt að frétta, Pétur. Ég er nú stadd... Pétur, það gengur bara betur næst. Já, við skulum vona það. Lítur næst á
Þetta, og allir fleiri æsifréttir hefur stöðin ekki upp á að bjóða í kvöld. Farið vel með ykkur og njótið helgarinnar sem besti getið. Góða nótt. Það er ekki stefur þetta televisjó. Rost er fáni stingin á það. Da brúsma, da brúsma. Verður Sigurður fréttamaður sendur til Síberíu. Skildi KGB takast að veiða upp úr honum upplýsingar sem ekki fundust í tösku Jóns Baldvins. Skildi hann sleppa lifandi úr klónum á rússunum. Og komist hann heim, skildi hann þá sleppa lifandi frá Pétri. Meir það í næstu viku. Eins og áhorfendum okkar eru kunnugt er fréttamaður stöðvarinnar Sigurður Vilbergsson ennþá staddur í Lettlandi. Við freistum þess nú að ná sambandi við Sigurð í gegnum gervihnött til að frétta af ástandinu þar eystra. Heyrðu í mér, Sigurður? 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 Það má kannski sé að stemningi sé örlítið léttari hér í Lettlandi, heldur þið þrið talaði við síðast. Það má kannski segja að byrja að spila jólasulagi. Ég er alveg miður mín að geta ekki fylgst með keppninni. Er það góð lög? Svegtur á. Annars er ég byrjar að grafa göng, Pétur, þannig ég reikna með að sleppa héðan mjög bráðlega. Þeir voru að finna göngin. Hafið það gott, Pétur. Ég býst við að þeir vilja eitthvað ræða við mig þetta. Drist nýja brúkir að tekja því að kjæla eitthvað. Og þá fáum við væntanlega meiri fréttir af ástandinu við Eystrasaltið frá okkar manni í Lettlandi, ekki satt, Sigurður? Ég get ekki tala við þér núna, Pétur. Þeir eru að fara að fylla upp í göngin. En þeir þurfum bara að útfylla svo marga skýslur fyrst að ég ætla að nota tækifærið og stinga af. Annars væri þetta miklu einfaldara fyrir mig, Pétur, að flýja ef ég þurfti ekki að dröslast með þetta myndatökulið með mér. Komiði. Óljósum fregnum hefur nú dregið verulega til tíðinda í Lettlandi. Sigurður Vilbergsson tala nú beint frá Ríku. Pétur, hér er svo sannarlega allt að verða vitlust, Pétur. Þarna sé ég KGB minna, Boris og Rúri koma og grípa strokufrangan, blóðvolgan. Pétur. Héðan verða sennilega ekki fleiri fréttir. Gerðu mér nú smá greiði, Pétur minn. Taktu nú upp fyrir mig Eurovision, ég er alveg klar á því ég missa því. Já, þetta var framlag Sovétmanna. Það lét kunnulegi eyru. Nú þeir ásannlega tekið of bókstaflega að þeir þyrftu aðlaga sig vestrænum aðstæðum. Nú það verður erfitt að spá í úrslitin. En sennilega sigra Sovétmenn. En næst þetta. Eins og áhorfendum okkar er kunnugt er fréttamaður stöðvarinnar Sigurður Vilbergsson ennþá staddur erlendis. Af öryggisástæðum getum við ekki greint frá því hvar hann er, en við munum nú freista þess að ná sambandi við hann gervihnött. Ertu þarna, Sigurður? Passenger Sigurður Vilbergsson, you are wanted on the satellite, right now. Pétur, ég er staddur hérna á flugvellinum og er nú loksins að koma heim. Ég meiri sér að koma með flugmiðan. Málið er bara það, Pétur, að það er svo gífurleg öryggisgæsla hérna flugvellinum að ég verð virkilega að passa mig. Pétur, sendu kveðu til strákana með þakklæti fyrir pakkan, með þorramatnum. Ég er einmitt að gæða mér á honum núna. Það var ofsalega gott að fá hann, Pétur. Þakka er innilega fyrir. Við sjáumst þá. Þetta er að skallalega? Nei, þetta er bara hákarl. Hákarl? Já. Hákarl. Þessi ákvar, ég er ekki eins og búin að borða með Saddam. Pétur, þeir ásaka mig eitrefna hernað. Nú lágu Danir í því.
Samkvæmt óljósum fréttum er fréttamaður okkar Sigurður Vilbergsson nú staddur í Frakklandi og við gerum okkur vonir að hann komi hingað til lands eftir fáeina daga. Við freistum þess nú að ná sambandi við Sigurð gervinótt. Komdu sæll, Pétur. Nú heldur illa komið fyrir mér. Ég fór að tala við Mitt Rang, Frakklandsforseta, því hann er svo mikill Íslandsvinur og ætlaði að biðja hann að bjarga mér heim. Eitthvað hefur að miskilja þetta, Pétur, því hann sendi mig í útlendingaherdeildina hingað hérna út í eyðimörkina. Heyrðu, Pétur, ég hlýt að fá okkur áhættuþóknum fyrir allt þetta ferðalag. Það getur bara ekki annað... Pétur, ég beð helsa Sillu. Bitt hann að panta fyrir mig frönsku námskeið. Pétur! Rétt í þessu voru að berast þau tíðindi að nást hefði gervihnattasamband við fréttamann okkar Sigurð Vilbergsson, en hann er ennþá staddur ellendis. Yfir til þín, Sigurður! Pétur! Mér finnst þetta ekkert fyndi lengur. Ég gerðist liðhlaupi og strauk úr frönsku útlendingaherdeildinni. Við vorum búin að taka fullt af stríðsföngum og ég sá að liðsforinginni fóru miklu betur með þá heldur en okkur. Og þá óska ég eftir því að fá að gera stríðsfangi. Og þá eru þeir svo brjálaðar en ég stakk af. Ég var bara rétt komst hér út á fleka og nú er ég komin hingað út á mitt ballarhaf. Ég er búin að missa 12 kíló Pétur, ég lít alveg ræðilega út, finnst þér ekki? Ég hef ekki verið sminkar í tvær vikur. En ég hef lifað á Þorrabakkanum sem ég fekk hann daginn. Takk fyrir það, Pétur. Og hákallinn, hann verður alltaf kæstari og kæstari. Þú veitir hvað það er? Já. Snabdubritik, röfnitik. Og nú höfum við ástæðu til að ætla að verulega hafi dregið til tíðinda á þeim slóðum sem Sigurður er staddur á. Gjörðu svo vel, Sigurður. Sæll, Pétur. Jæja, nú horfir allt í betri vegar. Það er komin hérna björguna þyrta frá bandaríska hernum og er að hirða okkur upp úr sjónum. Allt tökulegði farið borð og núna er Halli myndatökumaður að hefur... Halló, halló. Hefur Sigurður verið flekaður í eitt skipti fyrir öll? Tekst honum að lifa áfram á hákallinum eða koma hákallar til með að lifa á honum? Meirum það í næstu viku. Eins og fyrir daginn erum við í beinu gervihnattasambandi við hinn þrautsega fréttamann okkar, Sigurð Vilbergsson. Yfir til þín, Sigurður, hvar sem þú ert niðurkominn? Sveitbítur. Sveit. Það var ég loksins með fast land undir fótum. Ég er búin að vera rúmlega viku á þessum fleka, Pétur. Og sérðu, myndatöku liðið er allt á flóti kringum með okkur reka við að drömpum. Komið sæl. Komið þið hérna, æ, gaman að sjá okkur. Halli, passaði myndavélina, Halli. Komið, leik sæll, æ, gaman að sjá því. Já, Pétur, mér finnst allt í næstu síðu. Einhvern veginn og margir þetta, Pétur. Og þá fáum við nánari fréttir af atburðum á erlendri grund. Gjörðu svo vel, Sigurður. Já, ég veit ekki hvað skal segja, Pétur. Það er svo sem ekki mikið við að vera hérna eins og er. Við komumst að samkomulagi ég og myndatökuliðið að það fær hver að hafa eigin út af fyrir sig í klukkutíma í einu. Og það komið að mér núna. Annars var ég að speglur því, Pétur. Hér er að gera stór tíðindi, Pétur. Rekst ég ekki hérna á gamlan japanskan hermann sem er trúlega búin að hanga hérna upp í pálmatrénu síðan í seinni heimstyrjöldinni. Ég þarf enn að tala af honum. War is over, don't be afraid. Pétur, þetta er greinilega gamall japanskur fréttamaður. Ég ætla að tala við hann. How long have you been here? How long have you been here? No, I'm talking to you. I'm not talking to you. No, I talk to you. I talk to you. No, I'm from Icelandic station and I talk to you. I can know our next night. Og á meðan við býðum eftir næsta atriði þykir mér rétt að við skiptum yfir til Sigurðar í Suðurhöfum. Sigurður, ég færi þér og þínu fólki góðar fréttir, Sigurður. Sigurður. Já. Já, ég var að tala við Alþjóða Rauðakrossinn og það er flugvél á leiðinni til ykkar. Hún getur að vísu ekki sótt ykkur, en þeir ætla að kasta matarpakka til ykkar. Nú er það já. Já. Það var nú gott. Við erum öll orðin alveg rosalega svöng. Já, ef þú lítur upp, Sigurður, þá ætti vélin að vera beint yfir þér einmitt núna. Nú er það já. Já, já. Já, beint já, hallar yfir. Sigurður. Sigurður. Úf. Skulum vona þetta hafi ekki verið dósamatur. En næst þetta.